Orang kurang. Rohe kendolan. Dewan. Tuh. Ini juga. An. Yang di we.
Widih. Wih, ikan cucung mas bro. Ikan kihung. Wih, nggak menduga saya. Nggak ada kerembulannya sama sekali loh. Wih, ikan kihung ya. Wih, mantap ini. Kandas, lanjut. Telak. Ngaplek ya. Mantap.
Mapas, lapas. Aduh. Hai, Mas Bro. Jackpotnya Mas Bro, alhamdulillah ditunggu-tunggu ya. No, pancingnya tipis di ujung nih. Terus gandos, ewer. Mantap. Tipis banget Mas Bro. Wah, lengan.